Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan, seh me paksana bengket kita ku bas ibadah Sabtu Pengarapen. Mari sipesikap guna bengket ku bas kebaktin enda. Mari radu ras kita rende muji Tuhan. Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kita ngerenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Jesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia. Seh maka cakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka tambah me ateta mesui, dikune kalak si ikelengi kita lawes nadingken kita. Pengertina enda me si ipelimbarui arah kita mperingeti kematen Jesus Kristus wari enda. Jesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Kematen Kristus e me maba keselamaten dingen kiniterkelinen man banta, bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Sidagi dage Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis, dingen ras kita ngendeken Tuhan ndemi aku salu kataNdu. I bas gelar Dibata Bapa, si mada kegeluhen. I bas gelar Jesus Kristus, si naluken kematen. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Perpulungen kundul. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kam enggo mate ras Kristus, janah enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari. Kolose 2 ayat 20a. Erpalasken Kata Dibata enda, mari radu ras sipuji Ia. Kinata kerna kebiaren manusia nandangi kematen. Jesus bengket ku doni kematen. I je pe Ia nuduhken maka kematen la ngasup naluken kuasana. Kematen Jesus nuduhken maka kematen la ngasup nirangken manusia ras Dibata. La kel ate Dibata kita bene i bas dosa, seh maka ku doni kematen pe Ia erdahin guna anak-anak si ikelengiNa. Kai nari ndia kebiarenta kerna kematen? I bas paksa teneng enda, Mari situriken kebiarenta man Dibata. Paksa teneng, simulai. Melala kal kita manusia eraru ate tupung kalak si ikelengi kita idilo Dibata. Lit pengakapta maka kalak si enggo mate nggeluh i bas ate mesui dingen kelinon. Lupa kita maka Dibata nemani ia i bas kematenna. Seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken Dibata ras anak-anakNa. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari siampeken kebiarenta nandangi kematen man Dibata. Dingen siendesken kearun ateta kerna kekelengenta si enggo leben nadingken kita. Adi nulih kita ku bas isi pusuhta, situhuna banci jadi kita pe mbiar ngalaken kematen. Erkiteken lit pengakapta maka kematen e me kebenen dingen kesirangen si rasa lalap ras anak jabunta. Lupa kita maka kematen e me dalan si enggo ibentasi Tuhan Jesus guna bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Dingen kematen e jadi dalanta jumpa pagin ras kerina si ikelengi kita. I bas persadanta si rasa lalap i adep-adepen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari dage siendesken pusuh ras ukurta, guna ipelimbarui Dibata, gelah tangkas man banta kematen e lanai jadi kebiaren. Mari dage sipetetap ukurta alu radu ras kita rende. I bas Tuhan aku megah. Perpulungen, mari erdahin kita kerina tedis. Kata Dibata si petetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ngaloken keleng ate Dibata arah kematen Jesus. Nina, "Sebab Kristus mate cukup sekali saja erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata." 1 Petrus 3 ayat 10a. Sipuji Dibata i bas kekelengen si icidahkenNa arah kematenNa alu radu ras kita kerina rende. Gundari enggo seh kita ku bas pengogenta si pemena. Bahan ogenta si pemena emkap ibuat i bas Kitap Markus pasal 15 ayat 42 seh 43. Bagenda katana, Ope seh jam wari Sabat, reh me Jusup kalak Arimatea. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kerehen Kinirajan Dibata. Sendah enda wari persikapen, e me wari ope wari Sabat. E maka, alu la biar-biaren, Jusup pang ngadap man Pilatus, mindo mait Jesus. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, sope denga sialoken Kata Dibata i bas Sabtu Pengharapen enda, mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa, kematen e enggo idalanindu. Ras pe iberekenndu jaminen man kami maka la terjang kematen ngenca ialamindu, tapi kegeluhen enggo ialokenndu, ilakokenndu ka pe man kami. E maka Bapa, i bas Sabtu pengharapen enda, enda menjadi pengharapen kami man bandu. Maka i bas wari pepagi, e maka wari kemenangen man kami kerina kalak Kristen, kalak si tek man bandu. I ja kematen enggo italukenndu, ras kegeluhen e enggo jadi sikerajangen kami. E maka Bapa, i bas Sabtu pengharapen enda pe ngerana Kam man kami kerina arah kebenaren katandu, segelah ertetapna ukur kami erpengarapen man bandu. Bage pe kemahenndu ras perpulungenndu, berekenndu Kesahndu si Badia, gelah banci iangka kami kerna kebenaren kata Tuhan. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus kami ertoto erpengendes man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas Sabtu pengharapen enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e mekap kitab Matius, pasal 12 ayat 38 seh ngadi-ngadi ayat 42, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Jenari ngerana piga-piga guru-guru agama ras kalak Parisi man Jesus nina, "O Guru, merencuh kal kami ngidah tanda sangget i bas Kam nari." Ngaloi Jesus, "Andiko, jahatna jelma si genduari enda. Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sangget? Labo Kubahan. La ibereken sada tanda sangget pe man bandu sekatan tanda sangget Nabi Juna ngenca. Sebab bagi Nabi Juna 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek nurung galang, bage ka me pagi Anak Manusia si isuruh Dibata e 3 wari 3 berngi dekahna i bas beltek taneh enda. I bas wari pendungi pagi lebe-lebe pengadilen Dibata tedis kalak Niniwe ngaduken kam, sebab ia jera i bas dosana nari kenca ibegina Nabi Juna ngajar, janah situhuna i jenda lit belinen asa Nabi Juna. I bas wari pendungi pagi lebe-lebe pengadilen Dibata tedis me kemberahen i selatan nari ngaduken kam, sebab ia reh i bas ingan si ndauh nari guna megiken pengajaren Salomo, janah situhuna i jenda lit belinen asa Salomo." Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Temata i bas berngi enda i bas Sabtu Pengharapen e mekap, jera i bas dosa nari. Kai kaitenna kari i bas Sabtu Pengharapen enda? Kekelengen ni Tuhan, wari si nderbih enggo silakoken kebaktin Jumat si Mbelin, maka salah sada realita kegeluhenta e mekap mate. Erkiteken upah dosa adalah maut. Upah dosa e mekap kematen. E maka kerina jelma mengalami. Tapi la terjang je ngenca, iubahken Tuhan kepeken arti dari kematian itu menjadi sebuah pengharapan. E maka bas wari enda, Sabtu Pengharapan, kita berharap kematian itu ternyata tidak berhenti di sana. Saja ngenca ngerana kerna kematen, ise pe labo beluh kita nurikenca. Karena kita juga belum mengalami. Tapi lit sada si enggo mengalami baik kematian dan kehidupan, e mekap Yesus. Dan Dia sudah melalui jalan itu. Dan kita percaya atas jalan yang Dia lalui. Enda seri ras sada ilustrasi bagenda. Lit sekalak anak-anak umur 4 tahun, main-main ia ras anak-anak si deban bas halaman, e maka lit jajan-jajanen bage ia. E maka terpansa sada bonbon karet. Pansa pek nina. E maka, "Aduh, sudah kumakan bonbon karet ini," nina. Reh nina teman-temanna, "Ih, mati kau," nina. "Orang yang makan bonbon karet mati. Kalau enggak 2 hari, 3 hari, kalau enggak 4 hari. Oh, mati. Makanya pulanglah kau, pulang. Bilang sama mamamu, sama bapakmu. Itu bahaya itu," nina ras si deban kal ia. Maka mbiar kal ia. Begitu luar biasa ketakutanna. E maka mulih ku rumah enggo ngandung ia. "Kena kai anakku, kena kai anakku?" nina bapana. "Ada kuman makan bonbon karet, Pak," nina. "Kenapa kam makan?" "Ada tadi termakan sini." "Oh, terus?" nina. "Kenapa nangis?" nina. "Dibilang temanku tadi mati aku," nina. "Kenapa?" "Karena makan bonbon karet, nanti turah nanti karet itu di perut itu jadi pohon, pohon itu nanti lewat urat-uratnya dari perut ini, matilah aku, Pak." "Oh, enggak, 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 enggak," nina. "E maka sini anakku, sini. Ini kan, ini mana bonbon karetndu tadi, Nak?" "Ini, Pak," nina. "Sini, Bapak makan." E maka pan bapana ndai, bendet, nina. "Ndak apa-apa, ndak apa-apa, Bapak. Udah sering makan buah-buahan karet, nggak mati," nina. E maka enggo tenang anak ndai. Erkiteken kai? Ada orang yang sama dengan dirinya, dia mengalami itu, dan itu adalah orang yang dia percayai. Bagem kepeken bas Sabtu Pengharapen enda, maka kita percaya Yesus sudah mati, dan kita percaya Yesus tidak hanya berada di kematian itu, tapi hidup. Bagem pe kita. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, kai ertina enda man banta? Dari pemahaman kematian itu, kita akan mengubah perilaku hidup kita. Kita mengubah perilaku hidup kita. Ola sibegiken pengajaren-pengajaren si la payo, sehingga kita tidak yakin juga tentang arti dari sebuah kebangkitan. E maka senina ras turang, i bas wari enda, lit piga-piga pemahamen kerna kematen, ras pemahamen kematen enda mempengaruhi kualitas hidup seseorang. Kualitas hidup seseorang. Bahkan melala jelma encakapken kematen pe, dia merasakan ada ketakutan. E maka dah kam melala kal istilah bas manusia ibangun kerna kematen enda. Sebab aku lit sada pengalamenku, e pe dah kam jadi pelajaran. Waktu kami mahasiswa denga merenda, lit piga-piga kami teman-teman melayat bapak pendeta kami, e maka almarhum Pendeta Efrata Tarigan, Pancur Batu mereka inget. E maka naik kami bas Petisah nari, guna melayat, seh Padang Bulan lit sada pernanden, idahna kami piga-piga je, "Ku ja ate kena anakku?" nina. "Ku Pancur Batu be." "Erkai?" "Lit kap dosen kami pendeta mate." "Ih, mate kang pendeta," nina bage ia. Artina, bisa jadi dia memahami pendeta itu tidak mati bage ia. E, tentu wajar saja, wajar saja. Tapi ngatakensa, banyak orang heran dengan arti sebuah kematian. Ada orang yang bisa kena, ada yang tidak. Ras mungkin enda banci keri beragam-ragam istilah si iban manusia guna menenangkan dirina untuk tidak memahami kematian itu begitu menyeramkan. E maka melala kal bahasa Indonesia dahndu, bahasa-bahasa, "Telah pergi dengan tenang," bage ia. Lang sidah kal ngelo tenang ia lawes ndai pe bage ia. Istirahat dalam damai. Enggo mate bage ia. Mangkat bage ia. E maka meninggalkan dunia, ku ja ia. La tehna bage, pokokna meninggalkan dunia bage ia. Kai nari kap deba? Enggo keri kesahna bage ia. Mate bage ia. Enggo ras Tuhan. Antara ras Tuhan ras lang pe la kueteh e, tapi bage, gelah tenang ia bage ia. E maka melala kal intina mate bage ia. Ngatakensa telah berakhir. Adi gundari lebih baik ka rest in peace, istirahat dalam damai. RIP bage ia. Maka gedang saka si kap usur rest in peace, RIP bage ia. Maka bage me ia. Melala kal karena kematian itu begitu menakutkan, banyak orang selalu menghindarkan membicarakannya pun. Tapi justru banyak juga yang membicarakan dalam sebuah konsep pengajaran. E maka gelah ola mbiar kal kita mate, melala ka rusur pengajaren-pengajaren si ajarken nini-nininta merenda. Contoh saja, lit buku baca kami salah sada kerna berbagai konsep kematian, salah sadana e mekap suku Toraja, lit jah gelarna tradisi Rambu Solo. Kematen e bas ia e mekap perubahan status. Dari yang lebih rendah ke lebih mulia. Dari yang tidak berbuat apa-apa menjadi memiliki kuasa. Enda la ndoh-ndohisa bagi kalak Karo bage ia. E maka mate reh mehagana. Mate reh gegehna. Mate reh bancina ia erban sesuatu. E maka dengan konsep itu, kemungkinan enda keri erbansa lanai kita mbiar, bage-bage me. E maka kalak Karo lit bage. E maka melala denga jelma ertoto bas kuburen, pertotonna pe memposisikan orang yang telah mati itu memiliki kuasa. Jadi kam melala kak rusur, bagi aku kuinget denga merende rusur e, kubur nini Bulang pemana. Bapa nguda ras debanna kerina ertoto je, Pasu-pasu arak-arak kami kerina bas perdalanen kami, Pa, nandai, bage ia. Reh ka pe bibi tua bage kam. Arak-arak kal kami kerina, kempu-kempu ndai pe arak-arak ku ja pe perdalanenna, nina. La utehna merenda naik mobil pe, nora mbe nari ku Deli Tua mutah empat kali, enda kak nu ku Jakarta deba, ku Surabaya, tah ku ja deba. Mengapa seperti itu? Karena memang ada kuasa yang dimilikinya. Bage pemahaman. Bage pe ngasup ia mereken pasu-pasu. Adi enggo kencang bage kurang-kurang kapna sehatna ras debanna, pasu-pasu ras debanna kerina, ras debanna kerina. Ada kuasa di balik itu. E maka mempengaruhi kal kualitas kegeluhenta. E maka biaren gundari jelma ngenen kalak si enggo mate asangken kalak si nggeluh. E kam ia kualitasna. E maka lit istilahna perumah begu ras si debanna kerina, erkiteken begu banci ndungi persoalan, bage me kira-kira. E maka mempengaruhi kualitas hidup kita. Adi agama Hindu umpamana, sieteh kami, em lit istilah reinkarnasi. Begitu kita meninggal dunia, dagingta enda, si mate enda itutung, iombakken i bas sungai, adi ku Tanah Karo merenda Sungai Biang, em kari si mbabese ku Sungai Gangga. Sungai Gangga enda lit je pintu nirwana. Bage me ia. E maka, i bas proses e, adi kin lit i je reinkarnasi, adi mehuli ia, jadi sada enda, bage ia. La mehuli jadi sada enda. E maka melala kal bas kalak ah binatang, melala jadi dewa, melala jadi sembah-sembahan. Karena apa? Karena diyakini bisa itu merupakan hasil reinkarnasi. E maka melala biang e pe bage dekam ihamati ia, erkiteken banci kalimbubu te, bage ia. E melala umpamana lembu e, ihormati, bage. Banci kak nandai te, bage ia. E maka ada perilaku yang mempengaruhi bas kegeluhenta. E maka kai deh kam enda bas kalak Kristen? Pengarapenta, kematen e la hanya memberikan pengharapan semu bagenda ndai, tapi yang betul-betul realita. Kai si ialami Dibata? E maka si pertama lebe, adi sibaca bas kitab Ketangkasen 3 ayat 27, maka man kalak si enggo menang, Kubereken man bana man batang kayu kegeluhen i peken Pardis. Berarti jelas, ketika kita meninggal dunia, kita menuju sebuah tempat yang disiapkan oleh Tuhan. Bage pe bas Lukas 23 ayat 43, ikataken, kalak si salibken sebelah kanan, "O Tuhan, adi reh kin Kam pagi manteki kinirajanNdu ndai, inget pagi aku." Nina Tuhan, "Gundari pe kam ras aku i peken Pardis." Berarti jelas. Berarti ke mana kita dibawa oleh Tuhan, di mana tempat kita disiapkan oleh Tuhan, itu jelas. Ope denga reh pagi Tuhan pedua kaliken enda, guna ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, guna memisahkan antara sorga dan neraka. Man kalak si tek, ikatakenna ja inganta. Alu bage, kalak si tek jenda inganna, kalak si la tek ja, e mekap doni kematen. Adi bacandu keri bas Lukas 16 ayat 19 seh 31, lit Lazarus ras kalak bayak si mate. Lazarus ndai bas Abraham ia, ras si kalak mate ndai bas doni kematen, Seol. Maka je melala kal ialamina penyiksan. Ras katakenna, "Tuhan, kataken man Abraham en, kataken man Lazarus, lit denga lima seninangku. Gelah ola bagi aku enda suina kal atena. Kataken man bana." Rehna Tuhan, "Lanai, lit kap kitab nabi-nabi, lit Taurat, lit pengajaren, la dalankenna. Je pagi inganna." Berarti konsep kerna kematen enda memberikan keyakinan man banta. Ternyata kita menuju ke sebuah tempat. Apakah kita kalak si menang atau kalak si erdosa? Enda ngatakensa kepeken, labo nari man kebiarenken soal kematen e, tapi ke mana kita? Dan itu akan mempengaruhi perilaku hidup kita. Perilaku hidup kita. Adi sibaca umpamana i bas kitab Job, ya, kitab Job. Kitab Job, i bas pasal 14 ayat 13, ntah kuogeken enda man banta kerina. Job pasal 14 ayat 13, nina bagenda, "I bas doni kalak matelah buniken aku. Bunikenlah aku, seh enggo lepas rawandu. Jenari tetapkenlah sada paksa si tertentu, i je ingetndu ka mulihi aku." Berarti yang terpenting adalah apakah kita kapan mati atau tidak, begitu. Tapi yang terpenting adalah apakah Tuhan masih mengingat kita. Inget Dibata nge bagi kita ntah lang. E maka, enda me kari si mengajari kita, lanai kita bagi kalak Jahudi i bas konteks enda guru agama ntah pe kalak Parisi, "Bereken tanda sengget man kami, Tuhan," nina. Apapun yang dilakukan bagi mereka, mereka tidak percaya. E maka rehna Tuhan, Nabi Juna si ibegindu enggo e merupakan sebuah peristiwa ntah pe pengajaren, maka Tuhan berkuasa atas kehidupan dan kematian. Dan Tuhan memberikan kematian. La kam tek sada e, la kam bertobat. Apapun yang diberitakan, apapun yang kam lihat, tidak akan kam percaya. E maka gundari man banta kerina kekelengen Tuhan. Sabtu Pengharapen enda, kematian itu dijalani Tuhan dan kita juga semua mengalaminya. Kemana Tuhan? Adi bas teks enda enggo katakenna, ja inganta. Enggo jelas. Dan itu mempengaruhi kita. Inget Dibata bagi kita ras kegeluhenta. E maka uga maka inget Dibata, uga maka banci kita ku jah ndai, maka bas Sabtu Pengharapen enda ikataken Tuhan man banta, jeralah kita bas dosa-dosanta nari. Bertobatlah selagi masih ada kesempatan. Ingan e enggo lit, surga ras neraka e pe enggo lit. Kematen enda pe realitana enggo sialoken. Tidak ada yang bisa lepas dari sana. Tapi itu mempengaruhi perilaku hidup kita. E maka perilakuta, e maka nina Tuhan, jeralah i bas dosanta nari. Adi baca kami nde salah sada buku, e maka Martin Kesley, nina bagenda. Ada empat ciri-ciri orang yang sudah bertobat. Nina. Si pertama bagenda. Orang-orang yang bertobat yang berada di dalam gereja, bagelah. Em kita kalak Kristen. Nina bagenda. Ciri yang pertama adalah para pendosa itu ada di dalam gereja dan mengakui bahwa mereka adalah pendosa. Kepeken, tandana kita jera adalah ketika kita sadar kita ini berdosa loh. Kita ini berdosa, sadar. Adi bas Lukas, ogeken kami jenda, Lukas 18, Lukas 18 ayat 9 seh ngadi-ngadi ayat 14. Nina bagenda. Lukas 18 ayatna ayat 9 seh ayat 14. Perumpaman kerna kalak Parisi ras pengalo cuke. Man kalak si pebujur-bujur bana dingen si erpengakap maka kalak si deban la lit ergana, ituriken Jesus perumpaman enda. Lit me dua kalak si lawes ku Rumah Pertoton guna ertoto. Sekalak e me kalak Parisi, janah sekalak nari pengalo cuke. Kalak Parisi e tedis janah ertoto ia i bas ukurna nina, "O Dibata, bujur kukataken man bandu, sebab aku la merangap, la nipu, la erlua-lua bagi kalak si deban. Bujur kukataken man bandu, sebab aku la bagi kalak pengalo cuke ah. Aku erpuasa dua kali seminggu, janah kupersembahken man bandu sepersepuluh i bas kerina ulihku erdahin nari." Tapi pengalo cuke tedis i bas dauh-dauh nari, mungkin sudut gereja enda ia. Janah la ia pang nare ku langit. Itemtemina bana janah nina, "O Dibata, mekuah min atendu aku kalak perdosa." Nina Jesus, "Kukataken man bandu, mulih kalak enda ku rumah, janah pengalo cuke enda me si ibenarken Dibata, labo kalak Parisi e. Sebab kalak si peganjangken bana ipeteruk Dibata, janah kalak si peteruk bana ipeganjangken Dibata kap." Endam tandana kita jera. Sieteh kita erdosa. Sieteh kita erdosa. Selama kita tidak tahu kita ini berdosa, kita tidak akan pernah bertobat. Melala kap kita enda bujur siakap man banta. Melala kita siakap si payona, melala kita siakap si tengtengna ras si debanna kerina. Bali ras kalak enda ndai. Aku la merangap, la bagenda. Ketika kita mengatakan, "Aku tidak seperti mereka, aku tidak seperti mereka," itulah tandanya kita hidup dalam dosa yang paling dalam. E maka si peduaken, nina ndai bas buku Martin Kersley ndai. E maka nina, para pendosa itu di dalam gereja yang mengandalkan Tuhan. Yang mengandalkan Tuhan. Situhuna kita enda enggo mela mindo man Tuhan. Kita sudah malu sebenarnya minta kepada sesuatu kepada Tuhan karena keberdosaan kita. E maka lanai bo situhuna kita mindo, tapi berharap. Berharap. E maka ketika ada pengharapan, "Tuhan, namin pe bagenda aku, bagenda aku, lit denga pengharapanku untuk bagenda, bagenda, bagenda." Itulah bukti kita bertobat. Kita berharap ada sebuah perubahan dalam hidup kita. Bali ras pemungut cuke enda ndai. La ia pang nari ku langit, maka temtemina bana, temtemina bana. Janah nina, "Bapa, mekuah min atendu ngenen aku." Mereka inilah yang akan Tuhan persiapkan, nina ndai jenda ndai, ibenarken Dibata, i jem inganna, e me kap i bas peken Pardis ndai. E maka si peteluken, para pendosa di dalam gereja yang berjuang melawan dosa setiap hari. Siapa mengatakan kita ini imun terhadap dosa? Aku pe setiap saat berjuang dengan dosa. Dosa dalam pikiran, dosa dalam penglihatan, dosa dalam ucapan, dosa dalam tindakan, dosa dalam hati. Bahkan nina bas 1 Petrus 5 ayat 8, singa yang selalu berjaga-jaga, mengaum-ngaum, katawari kita jerngemna. Kita tidak imun terhadap dosa. Sada pe kita enda la imun terhadap dosa. Semua kita la sada pe ngasup. E maka berjuang kita. E maka lit denga pagi bas kita perjuangan, lakoken tah lang, lakoken tah lang, lakoken tah lang. Itu akan membawa kepada pertobatan. Maka yang pasti kita pilih adalah yang terbaik. E maka si peempatken nina Martin Kesley, para pendosa di dalam gereja mengasihi pendosa yang lainnya. Em tandana pertobatan. Dosangku ras dosandu berbeda, e ngenca. Lit dosa teridah, lit dosa si la teridah, lit dosa ibunikenna, lit deba dosa turikenna. Bage-bage saja nge ngenca. Semua kita berdosa. Tapi karena keberdosaan kitalah kita diberikan kesempatan untuk saling mengasihi. E maka nina bas sada tulisenna, gereja bukanlah museum untuk orang-orang kudus, tetapi rumah sakit untuk para pendosa. Jadi gereja enda labo ingan kalak-kalak si badia, labo ingan kalak-kalak si bujur, labo museum, bukan pamer. Tapi jenda me rumah sakitta, gelah kita sehat. Gelah kai kerina enda? Gelahna si sikapken Dibata pagi ras ka kita jah kerina. Enda me kuakap ia jadi pengharapen man banta bas Sabtu Pengharapen enda. Pagi enggo kita Paskah, kita akan menerima janji bahwasanya kita dimenangkan dari kematian. Tapi pastiken, inget Dibata kita pagi. Allah mengingat kita. Dengan apa? Dengan pertobatenta. Dengan pertobatenta. Ertoto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan, katandu enggo seh man kami. Maka kalak-kalak Farisi, bage pe guru-guru agama bas paksa sada e, ncubai Tuhan Yesus, merencuh kal ia ngidah tanda sengget, bagem nina, tapi nuduhken kerna kinibeluhenna, ntah pe nuduhken kerna kinibujurenna. E maka Bapa, man kalak si bage, la kepeken isikapken Dibata kerna kegeluhen si rasa lalap. E maka ipindoken Dibata realita kematian itu pasti. Tapi kebangkitan itu juga pasti. Tapi nindu, Bapa, kuinget Kam pagi. Artina, bas wari enda, bas Sabtu Pengharapen enda, em jadi perayaken kami, inget Tuhan nge kami pagi ntah lang. E maka Bapa, gelah ingetndu katakenndu maka bertobatlah. Jeralah i bas dosa-dosa nari. E maka kami enggo jera, erlajar kerina Bapa, i bas dosa-dosa kami nari. Uga memperbaiki diri kami, memperbaiki kualitas kami, ras kami si erdosa enda kerina tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, labo sijuru-jurun, bahkan mungkin labo kami menghakimi sada ras si debanna. Karena gereja itu bukanlah museum untuk orang-orang kudus, tapi rumah sakit untuk para pendosa. I jenda me kami pekena-kena Dibata, gelah jadi kalak sehat. Labo ka jenda gelah reh sakitna kami kerina. Bujur Tuhan, enda me kebenaren katandu. Tuhan si masu-masusa, i bas gelar Yesus erpengendes ertoto kami man bandu. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh duri si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Bengket me kita i bas ngendesken persembahen tanda riah ukurta man Tuhan. Kata Dibata nina i bas Jesaya 54 ayat 10, "Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu." Bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende muji Dibata. Puji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Bengket me kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, bekas penjujuri Dibata kegeluhen kami, ngasup kami ngataken bujur man baNdu, arah persembahen si endesken kami man baNdu, Tuhan. Aloken, pebadiaken, bage pe ajari gerejaNdu i bas makeken persembahen enda bagi si ngena ate Dibata. Si tading bas kami pe Tuhan masu-masusa, segelah ngasup kami makekenca sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe bas Sabtu pengharapen enda, ertoto kami man bandu Tuhan. O Bapa, salah sada kebiaren kami e me kap kematen. Subuk kematen kerna kalak si kelengi kami, orang tua kami, senina turang kami, teman geluh kami, anak-anak kami, bage pe kerina keluarga teman meriah si lit i bas kegeluhen kami. Mbiar kal kami, Tuhan, erkiteken kematen enda e me kap akhir dari segalanya. Enda me perpisahan yang abadi. E maka aru kel ate kami. Bage pe Bapa, lit nge turah kearun ate bas diri kami kerna kematen diri kami. Uga nge ndia kami? Uga nge pagi keluarga si tadingken kami, uga anak-anak kami, uga teman geluh kami? Uga nge pagi geluh kami? Apakah kami selamat ntah lang? Tapi bas Sabtu pengharapen enda kepeken iturikenndu man kami, Bapa. Ku bas doni kematen pe bengket kap Kam. La tadingkenndu kami i bas doni kematen. Tapi reh Kam ku je, lako ndahi kami, lako mbereken keselamaten, e me kap kegeluhen si rasa lalap. Saja ngenca upah dosa erbahanca maka kematen e enggo jadi sada kebiaren i bas kegeluhen kami. E maka Tuhan, i bas wari enda, i bas Sabtu pengharapen enda, Kristus enggo mate, bengket ku doni kematen, sada pengharapen man kami, maka keke Ia i bas kematen e nari, berekenNa kegeluhen man kami kerinana. E maka bujur Tuhan, e maka pengarapen kami i bas Sabtu pengharapen enda e me kap, la kami tadingken Dibata, la kami i bas kebiaren, tapi nggeluh i bas pengarapen. E maka Tuhan, inget kami pe mungkin piga-piga keluarga kami si enggo leben nadingken kami, teman-teman kami si enggo leben nadingken kami. Tek kami, Bapa, Kam si nepa ia, e maka ras Kam kap ia. Bage kang kami, Tuhan, i bas Sabtu pengharapen enda, nggeluh kami nggeluh guna Tuhan, mate kami erpengarapen, e me kap erpengarapen man bandu. Kegeluhen si rasa lalap enggo sikapken Dibata. Enda me menjadi perenungen man kami bas Sabtu pengharapen enda. Maka kematen enda labo akhir dari segalanya, tapi enda me dalan si arus bentasi kami lako jumpa ras Tuhan guna nggeluh si rasa lalap. Bujur Tuhan, ipetetapNdu ukur kami, iberekenNdu ketetapen kiniteken man kami, segelah enggo tek kami kerna kataNdu. Bujur Bapa, bujur Tuhan. Bagem kegeluhen perpulungenNdu bas berngi enda, tek kami Bapa, bas wari enda pe keleng ateNdu kari tetap si nemani ia. Maka Kam masu-masu kegeluhenna, Kam si nemani kegeluhenna. Dikune kin pe enggo leben itadingken temanna, apakah keluargana, teman geluhna, anak-anak ras si debanna kerina. Maka bas berngi enda pe la iasindu ukurna arah kata Tuhan. Maka Dibata pe reh kap ku doni kematen, la kami itadingkenNdu. Maka labo pernah itadingkenNdu kami i bas ku doni kematen pe. Bagem petetapNdu ukur kami, e maka Kam si masu-masu kami. Bage pe bas wari-wari si reh enda, tentu enda salah sada dalan si arus bentasi kami, Bapa. E maka tegu kami, cikep tan kami, Tuhan, guna mentasisa. Amin pe kelbung si mbages, gelap, sieteh kami i je, Tuhan, kebiaren, tapi Kam kap si tetap engkelengi kami. E maka Bapa, bagem pengarapen kami man bandu. E maka endesken kami dage kerina perpulungenndu ku bas tanNdu, keleng ateNdu tetap si masu-masu ia. Bage pe la kami lupa bas Sabtu pengharapen enda, melala kal pengharapen kami bas geluh enda, tapi babo sada i kerina, Tuhan, tek kami pengarapen kami si mbelinna enggo endesken Tuhan man kami. Enda me dage toto kami man bandu, ipeseh kami i bas gelar Jesus si enggo engkelengi kegeluhen kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Tuhan i bas wari enda. Turang ras senina, enggo tangkas man banta maka arah kematen Jesus, ituduhkenna kuasa dingen keleng atena, guna keterkelinen kalak si tek man bana. Lanai aku mbiar, Tuhan, sebab enggo italukenndu kuasa kematen si ngiket aku. Kematen la ngasup nirangken aku i bas keleng atendu nari. Jesus Kristus nemani kita seh ku bas kematenta. Seh maka lanai bo lit ingan si ngasup nirangken kita ras Ia. Malem kal ateku, Tuhan, i bas penemanindu. Lanai ateku aru nandangi kematen si arus kubentasi. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, si lanai mbiar nandangi kematen, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Yesus lampe-lampe tendingku, Ia njagai kita. Berat pe si mantang kelenta, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tak mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Ia me si jayap geluhta, Tuhan jagai kita. Pertotonta e begikenna, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tak mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Anak si dauhen inganta, Tuhan jagai kita. Ernalem tetap man Dibata, Tuhan jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tak mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Ertoto kita bagi iajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenndu, maka Dibata la pernah nadingken kam seh rasa lalap. Guna mpetetap ukurndu ras kinitekenndu, aloken pasu-pasu i dor Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap, si enggo masu-masu kegeluhenndu, gundari nari seh rasa lalap. Amin. paksa teneng sibenaken. Paksa teneng, aduh.